party. Jam a jelly, ham a biscuity, pas salmon crustiau, dio lemon cacenau, a brecdanau. Hufen a mefus, tai siam felys. Dopiau o gwstad, ffyfiadau o fwstad, a brecdanau. Party, ond o mam rydw i'n sawl. Party, jam a jelly, ham a bisgedi, pas salmon crustiau, diod lemon cacenau, a brechdannau. Hufen a mefus, taision felys. Dopiau o gwstad, chlofiadau o fwstad, a brechdannau. Party, ond o mam rydw i'n sawl. Party, jam a jelly, ham a bisgedi, pas salmon crustiau, diod lemon cacenau, a brechdannau. Hufen a mefus, teision felys. Dopiau o gystad, chlybiadau o mystad, ac a fi, a brechdannau. Party, ond o mamau rydw i'n sawl. Party, jam a jelly, ham a bisgedi, pas salmon crustiau, diod lemon cacenau, a brechdannau. Hufen a mefus, teision felys. Gopiau o gystad, clyfiadau o fwstad, iach a fi, a brechdannau. Party, ond rydw i sawl. Teiga yn y gegin. Yn y gegin mae hi'n deiga. Yn y loft mae hi'n llawn. Yn y ardd mae hi'n ystwyth. O dando mae hi'n dew. Mae hi'n neidio fel pwma wrth wel hosan neibri. Ond ar ôl cael ei boedo, mae fel clustog mawr di. Mae hi'n weld ach yr afroen, does na'r un fath. Teiga mewn cegin, a di mod yna gael. Teiga yn y gegin. Yn y gegin mae hi'n deiga. Yn y loft mae hi'n clyw. Yn yr ardd mae hi'n ystwyth. O dando mae hi'n dew. Mae hi'n neidio fel pwma wrth fel hosan neibri. Ond ar ôl cael ei boedo, mae fel clustog mawr di. Mae hi'n wilt ac yn afroen, does na'r un fath. Teiga mewn cegin, a di modlin a gael. Ymhel nôl, please. Sorry fod na stad ar ei flodau. Sorry fod y ffenest yn ddanau. Ga i fy mhel nôl, please. Sorry am y lwmp ar eich talcyn, a un maint a un siap a thaten. Ga i fy mhel nôl, please. Ona i ddim yw wneud o eto. Ona i ddim fi wir o'n addo. Ga i fy mhel nôl, please. Diolch, Mr. Caredig, a cicio bel nôl mor garedig. Na, fe ddigwyddodd eto. Mae fy mhel fan draw wedi glanio. Mr. Caredig, a fyddech chi nôl mor garedig. Ga i fy mhel nôl, please. Ga i fy mhel nôl, please. Sorry ffôn y stad ar eich blodau.
Sorry for y ffenest yn darnau. Gai fy mail nôl, please. Sorry am y lwmp ar eich talcyn. Yr un mait, yr un siap a thatyn. Gai fy mail nôl, please. Wna I ddim, wna I ddo eto. Wna I ddim, dwi wir yn addo. Gai fy mail nôl, please. O, diolch, Mr. Caredig, am gicio bel nôl mô garedig. O, na! Fe ddigwyddodd eto. Mae fy weld am draw wedi glanio. Mr. Caredig, a fel gach chi mô garedig, gai fy mail nôl, please.